Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo, mga kaaksyon. Balik kita sa pagtabang, duro-diretso kita sa pagtabang ngunya na paghahapon. Makakaibahan ta si Jose Miraflor kan Barangay San Roque, Legazpi City. Asin syempre kaibahan taman ang mahigos na congressman kan Ako Bicol Partylist, si Congressman Alfredo Gorbin, tanganing iyon magtao kung anuman asistensya para kay Jose. Maray na pagkahapon tabi, Jose. Eto, paano po kita kang microphone? Ayan. So, diit lang po na ano, kumusta ka tabi mo niyan, Jose? Ano tabian sa imong namamatean? Sa yan, medyo... Sa laog tabi, ayan. Medyo mahirap pa magtaram. Ano ang hilang mo, Jose? Bali, yung ugat ng puso may bara. Nabara. Okay. So, dahil talaga siya pwede mo ng pagparapataramon. Mga kaaksyon, ang kamatian ni Jose, ang sa iyang puso, so ugat sa iyang puso, may bara. Kaya, ibig sabihin, kinakaipuhan niya ng angioplasty. Yes, tama. So, iyo ito. So, pag-arog kayan partner, dakulang kantidad ang kinakaipuhan ka na operasyon ni Jose, tanganing padagos na makasurvive kan sa iyang. Aram ko may aki si Jose, kasuhapon partner, nagbisita naman kami sa sayindang lokasyon, na iling taso presenteng kambong takaninda, may aki si Jose na tulo, tama? Opo. Apo. So, sarali pa. And napag-araman ta partner na si Jose palan, athletic man inikan mga nakalipas oo. Saro siyang coach kan sarong Universidad digdi, kawat basketball partner. Tama-tama. So, kaagadan ni Jose, yaon digdi kaibanan ta si Congressman Alfredo Gorbin kan Ako Bicol Partylist para maaksyonan kung ano man nailing ko partner, may Ismail Tulos kay Congressman Pido. Ibig sabihin, Pido, aga pa sana naglalaga din, nagulpi pala nini aktibidad si partner, grabe ang pinanaong chicks. So bago sabi mo chicks, ngunyan may kin na. May darakula partner, kabir kaya ito ano kong Pido. Bako, dipisil para sa mga beneficiaryo. Kaya sabi ko, kansaro may paprutas si Kong. So bago may pa-chicks. May pa-chicks. Ngunyan, may ayuda na naman para kay Sir Jose. Kong, masiram na hapon po tabi. Siram na hapon sa Inodoa, Remy and Joshua, and then sa tuya kay coach na kung siya na nakasmile kita, Remy, dahil pag-asa andara. Pag-asa, ready ang Ako Bicol Partylist sa pag-tao ki ayuda sa arog kay coach na nangangaipo. Ang medical assistance programa ta na yan 11 years ago, and kita maswerte dahil ligo kitang pondo na available sa BRTTH and then sa DSWD. Ang samuyang pangako na subil mo sa BRTTH will be shouldered by Ako Bicol Partylist. Kung duman man magi ang procedure mo, duman sa angioplasty. And then sa mga pangangaipo man na di makover kang bill ta or funds ta duman sa BRTTH, ikaw kita ang DSWD funds na kung saan pwede ito gamiton sa pagbakal ka mga ekipahe sa gagamiton sa imong procedure sa angioplasty. So aram ko na didipisilan ka magtaram. So sa ngunyan, day ka maghadit dahil katabang mo dyan ang Ako Bicol Partylist, ang action ko. Asin kaminduan ni Congressman Saldi ko. May bit-bit katabi kong na sobre. Ayan. Ayun na iniso commitment. Kang Ako Bicol Partylist, kang Action Co Center. Yaon digdi so mga nakapalaman na commitment kang Ako Bicol Partylist. And in fact, by May 3, malawas na so validation para mas napapuna na so proseso para mas schedule na siya for angioplasty. Dakulon tabi, partner Joshua and Remy ang nangangaipo sa arog kaining serbisyo, procedure, angioplasty. In just this week, we have 4 referrals in BRTTH. And talagang kung pobre ka, dahil ka man na madudulukan. Ito makurukantidad ining prosesong ining kung ano? Tabi, magagadan ka. Magastos ining procedure pag ang helang sa puso partner ang tuminama sa hawak ng tao. Kaya importante talaga partner na arugunta si Kong Pido atleta, mahigos, aktibo ang sa iyang physical appearance. Pero sa bagay si coach nga ni sa basketball. It's because istorya nga niya dahil sa pandemya napundo itong sa iyang mga daily siguro activity, so ring minda duman sa barangay sinaraduhan. Tanailing ko ang mga basketball court mo niyan partner so mga ring baga may kandado. Ano kaya yan nagkakaigawa man kaya ning pagbayalar man baga sometimes sa health protocol. Pero kung iisipon mo partner, dapat nga ni nakaka-exercise ko ang mga kababayan ta. Kung tama ka, ang mga parks ko ta and open spaces, which right now is considered as an essential infrastructure. Subot sabi yung tabi kong dapat exclusive man ko ta na siya or well, it should not be closed, but it should be monitored para mas ma-implement so
minimum health standard. Pero if you close those open spaces, say na ang maduro man ang arog kay Atleta. Alimbawa, partner, ang basketball baga 5-5. Para makontrol di tulo-tulo sana. Well, siguro ang Actually, may basketball iwasan man baga? Joshua, ang basketball is contact sports. Ayo, medyo. Ayan. Na dahil mo maibitaran ang May social, karaputan, may pagbayular kapuuan, kan social kapag distance. ning bola. Pero tama. kung sa mga parks na arog kang Boulevard, Linon Hill, and other open spaces Open space. should be open to those who want to exercise. And for all you know, ang mga nagdadyaran sa park, sa Linon Hills, nagdadyan para day magtambay, kundi mag-ehersisyo. Correct. Ehersisyo. Ning fresh air. Na ang nangyari nakaipuan lugod, kan ang hawak nangyari ka. lugod, sinarado talimbawa sa mga arog ka na lugar para day magkahilang. Ito palan, day tapig-iisip, sinarado ta sa mga arog ka na lugar, gulpi lugod ang nagkahilang. Correct. Because na-limit itong mga Well, physical kinulong mo fitness, sinda sa laog kang harong. activity. We're not saying that we're against the IATF regulations or the regulation of the city, but try to consider the mental as well as the physical health kan sa tuyang mga kababayan. In fact, sa ibang lugar, sa ibang nasyon, parks and open spaces are considered as essential infrastructure sa panahon ki pandemya. And therefore, it should be open as long as there are authorities na magmamanihar, mag-obserbar ka minimum health protocols. Wearing of mask and physical distancing. Other than that, should be open to the public. Aram mo kung di ako nasa sala, narurumduman ko, may number 8 duman sa porsyon na pigpaluwas kan IATF na ining mga physical activity, ining mga manood sa health. Aram ko exclusion man ingan. Kung baga pigaano man, kaipuan talang sigurong pagrumdumon na iyan ilimitar or the 8 man pigsasabing halion. Siguro kaipuan talang siguro na na kaipuan iyan kang Yan nga tao. ni kung minsan baga partner, puun pa kang pandemya, kung minsan ang nangyayari, maski ka ito kan so saro sa mga ipinaglaban ni Kong Pido, so backride issue. Kan, depende kung minsan sa interpretasyon na kan government agency Kaya ba kan nagkakaigo autoridad partner ning confusion, nagkakaigwalugod ning pagkalibong sa mga tao dahil nataman niya kinakaipuan pa man niya kaming pagbulagon, tubay nga niya kami magturog. Ano gayan sa mga na simple na pagsabot kan mga taong nakakasabot kan mga salit na bagay. I think the restriction and the regulations must be based on common sense and practicality. Bako man itong overacting. And to say that everybody needs fresh air, sunlight, which is essential. Ngunyan tabi, ang sunlight is free na kung saan source of vitamin D. Correct. And we all know nakadaklan sa mortality kang nagagadan sa COVID. So mga maluluyaan baga Deficient sa vitamin sa D. vitamin D. Wala exposure. Pag para kurulungon ta mga tao, sa sain na laugan sa inang harong. As in, ibawal ta itong pinaghapod ng essential infrastructure like parks. Nababanggit yan mga ka-aksyon kasi iningani Sa sitwasyon na ini. Sa sitwasyon ni coach na i-relate And tala. ang kagayon kay partner, si Kong Pido, pirming nasa field pirming nasa luwas. Kaya naiintindihan ni Kong Pido kung ano talaga ang tunay na sitwasyon and realidad Correct. sa sitwasyon And na ini. si Kong Pido talaga very siya sa hawak niya, very particular sa iyang body. Sa kuyang abs. Abs. Yan. Kasi narimduman ko tabi ito kung so 25 times na kaipuan mo mag-push up. Diba? Ang kaipuan lang talaga is you have to strike a balance between the public health and at the same time so welfare man kang mga kababayan ta. Tawan mo man ki luwag na makapaglanghap ki fresh air and at the same time makapag-ehersisyo duman sa mga infrastruktura na available ko tangon yan. Of course, with the observance, strict observance of the health standards, wearing of mask and physical distancing. So dahil tamang ginariin na lilingawan itong pagsunod kang health protocol. Nailing ta kaya sa sitwasyon ni Sir Jose, talagang ngunya na pandemic, luminuyaan sa iyang sistema. Rason, kung nata medyo nagkailang siya dahil nawara so physical fitness aktibidad niya, yung routine niya permi, di ba, nagkakawat ng basketball. So permi ka na sana nag-uulmong sa harong nindo, nabawasan na sa imong aktibidad, kaya iyan inabutan ka kay arog kayan. Pero day ka mag-adit, arog kan sinabi ni Kong Pido, so sa imo pong kaagadan, digdi sa Ako Bicol Partylist and Action Call Center, ora mismo. Igwa po ni aksyonan sa tuyang mga congressman. Kaput ni Kong, pahagad tabi ako Kong. Ayan, igagawgaw ko ini sa imo tanganing maraman mo kung ano ang nilalaman ka iniong envelope, tanganing paguli mo, bitbit mo an sa imong pag-asa. Ayan.
medical assistance, sabi nga ni Kong Pido, itong mga, sa hospital bill, so medicine, na available sa BRTTH, sa pag-opera sa imo, so mga bulong, gabos iyan, issue shoulder, kan Ako And Bicol. suwara sa BRTTH, igwa pa nin asistensya, hali naman sa DSWD, na ang Ako Bicol manggiraray ang funded masikaso. kan Ako Bicol Partylist. So, ang schedule kan sa imong validation, mismo sa May 3, 2021, alas 11 ning pag-aaral. And maliban sa... Imagine mo, partner, may schedule ka tulos. Hindi ka nang iisipon. Maliban sa asistensya medikal, pag dahil nagdulo ka digdi sa programa, bakulang yan ang sa imong madadara. Igwa pa. Ayan. Pasok, Juday! Ayan. Igwa ka pang uulion, bibit-biton para sa imong pamilya. And food packs. Alat mo na, partner, sisay mabitbit ka. Nito pag may barabaga sa puso, dahil pwede ipapahatod magparabitbit tayo, partner. Ayan. And malinig na tubig tabi. Pakikuha lang kan mikropono tabi. Ayan. Ano po sa imong mensahe, maski alipot sa nang mensahe, alis sa imong puso para kay Congressman Pido, as in kay Congressman Saldico, kan Ako Bicol Partylist. Papasalamat po ako sa inyo kung sa gabos pong nagkabuang kayo ng organisasyon na ini. Dako lang pasalamat ko po. Dako lang tabang po ini sa kuya. And gusto ko rin pa nung mabuhay pa kasi dakulong pa akong gustong gibuon kaya nagpursige talaga ako sa tabang nindo po as in, sa indo po gabos. Pasalamat po ako. Naluluha-luha, partner, si Jose. Nadagog mo ito kung ano, gusto kong mabuhay pa. Ito po ang pinaka-importante po sa iya. May mga gulpi pa Gusto sa niya gigibukon. pang halawig na buhay para sa iyang pamilya. Saradit pan sa iyang pamilya, partner. Minsan, Joshua, as in Remy, we run out of words. Ano? Dahil nakitang maitaram dahil sa circumstansya kan sa tuyang mga guest digdi. Alagadan sa indaman sa nang kahagadan is really masugpunan sa indang buhay, maging healthy, para mas marealisaran sa indang mga pangarap sa indang buhay. And siguro maalagaan pa nindaan sa indang mga mahal sa buhay. And therefore, ang sa tuya na lang dyan, since there are things that are beyond our control, talagang manalig na lang kita sa mahal na Diyos because He's always in control. At the end of the day, marealisar ta na may solusyon ang gabos. And sarap ang... Yaon ang Ako Bicol Partylist para mag-alalay sa indatabi kong na mga kababayan tang Bicolano. Pero importante itong sinabi ni Kong, dapat... pananalig sa buong may kapal. Ayan. Maraming salamat, tabi, Congressman Alfredo Garbin at Congressman Pido sa imong panahon asin oras. Mabuhay ka, Aram ko tabi. kung na grabe pa sa imong aktibidad. Oo. Pun pasubagong aga. Lagadi yan, partner. Sabi niya nga ni sa kuya Kasubago, ako daw ang babaeng walang pahinga. Siya man ang lalaking walang pahinga. Bago nagdigdi si kong may pa-chicks. Pagali digdi may pa... May pa-giveaway naman ng May mga face mask and face shield. shields. Importante yun ito, partner. May paprutas pa yan. Ayan. Salamat sa liwas, tabi. Sa liwat, Kong Pido. Salamat, tabi. Sir, mabuhay ka, tabi. As in, ang pag-asang bitbit mo, Gusto ko mo na, giraray partner. mahiling ika na nagbabasketball. Ayan. Maraming thank you. Mga ka-aksyon, sa muyang pagbabalik, makakaibahan ta ang maswerteng winner kan sa tuyang tablet. Ngunya na pag-aaga siringman, igwa na naman kitang panibagong manggagana. Ano siya tayan at siyan. Siringman mga ka-aksyon, igwa kita nin maswerte na naman na manggagana nin cash prizes. Hindi ka mo maghali mga ka-aksyon sa muyang pagbalta, maaraman nindo ang mga maswerteng winner sa muyang pagbabalik. Hindi lang sa Tabang Ora Mismo.